Halo teman-teman, balik lagi di channel kita review mainan. Wah, lihat nih teman-teman, mainannya sudah berjajar rapi di sini. Ayo kita review satu-satu. Yang pertama, kita punya mobil truk trailer ini, teman. Truk trailer ini panjang sekali ya, teman. Dia membawa bahan makanan loh, mantap. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya mobil pemadam kebakaran nih teman. Mobil pemadam kebakarannya eh, ada semprotan airnya di atasnya loh teman. Wow, keren. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya mobil truk dump truck nih teman. Dump truck mini ini membawa batu ya teman. Tuh lihat, keren ya. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya motor jeep ini teman. Motor GP ini digunakan untuk balapan loh teman. Wow, keren. Kita taruh di keranjang. Lalu kita punya truk ekskavator nih teman. 11. Komatsu PC 8000 merupakan Lihat teman, lengannya panjang sekali dan bucketnya juga besar ya. Truk ini digunakan untuk menggali ya teman. Keren, kita taruh di keranjang. Lalu kita juga punya mixer truck atau truk semen teman. Amazing construction trucks are used all over the world to help build roads, houses, and even schools. Lihat teman, molennya bisa berputar. Wow, keren ya. Kita taruh di keranjang. Lalu kita juga punya mobil polisi nih teman. Mobil polisi ini keren sekali ya teman, dan ada sirinenya di atasnya. Wah, mantul. Kita taruh di keranjang. Lalu kita juga punya mobil-mobilan Caca nih teman. Sudah lengkap ini. Iya teman-teman, lihat sudah lengkap. Mobil-mobilan Cacanya berwarna kuning ya, mantap sekali. Kita taruh di keranjang dulu. Lalu kita juga punya mobil doser nih teman. Mobil doser ini digunakan untuk mendorong dan mengangkut material-material yang berat ya teman. Wow, keren. Kita taruh di keranjang lagi. Lalu kita punya truk ekskavator lagi nih teman. 8006 yang populer. Mesin raksasa ini ditawarkan dalam konfigurasi backhoe. Oh, keren sekali, tapi ini berbeda dari yang tadi ya teman. Truk ekskavator yang ini bisa berubah menjadi robot loh teman. Ayo kita buktikan. Kita buka bagian ini dan kita tekuk teman, seperti ini. Ini kepalanya. Jadi robot truk ekskavator teman. Wah, keren sekali ya dia. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya dump truck nih teman. Wah, dump trucknya besar sekali baknya ya teman. Warnanya juga cerah, mantap. Kita taruh di keranjang. Lalu kita juga punya forklift nih teman.
lihat teman, ada Pak supirnya di atasnya. Pak supir atau Pak operator ya teman di atasnya ini. Tuh, keren sekali ya. Taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya mobil pengangkut rudal nih teman. Wah, keren sekali ya teman. Mobil ini punya Pak TNI ya teman. Dan rudalnya juga banyak sekali teman. Mantap. Kita taruh di keranjang ini dulu teman. Lalu kita juga punya Vibro nih teman. Nah, Vibro ini digunakan untuk untuk meratakan dan memadatkan tanah loh teman. Dan ada dereknya juga di atasnya. Mantap, kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita punya lagi truk tangki nih teman. Truk tangki ini digunakan untuk mengangkut bahan bakar loh teman. Lihat, panjang sekali dan warnanya juga cerah banget ya teman. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya truk derek teman. Truk derek ini dereknya bisa dipanjang pendekkan ya teman. Truk derek ini digunakan untuk menderek atau menarik mobil-mobil yang mogok loh teman. Wow, keren. Kita taruh di keranjang ini dulu. Wah, mainan kita sudah habis teman. Sudah kita taruh di keranjang ini semua. Terima kasih sudah menonton. Dadah.